أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kembali kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat, diberikan umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik, sehingga kita bisa kembali, yaitu melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita teruskan dengan rutinan kita, amaliyah kita di setiap malam Sabtu ini antara maghrib dan isya, kita adakan majelis ilmu. Mudah-mudahan pengajian kita ini selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karena termasuk juga kita ini menuntut ilmu ini daripada perintah Allah, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له طريقا إلى الجنة." Siapa yang berjalan menuju tempat ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya kena menuju surganya. Nah, jadi tempat orang-orang nang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, yaitu adalah surga. Kadada lagi sudah. Ulun anu, Tuhan ai, kada hakun surga, nang lain haja, kadada lagi jar Tuhan sudah. Surga tu pang sudah tempatnya sudah. Tuhan menyiapakan dua macam aja, yaitu napa ngarannya, surga lawan neraka. Orang-orang nang dibenci oleh Allah di neraka, orang-orang nang dikatujui Tuhan itu di dalam surga. Nang rajin sembahyang, hujung-hujungnya kena surga jua tuh. Nang rajin bersalawat, balasannya napa? Surga jua terakhirnya kena. Orang nang menuntut ilmu, balasannya napa? Nang surga tuh pang sudah. Orang nang rajin bemasak, katuju melayani laki, bilang nang kada iwak ban menu sudah ini, ini, nah, sayang banar tuh pang laki, bilang kada hakun ka lain lagi sudah. Disayangi banar laki, surganya ada jua kena. Jadi balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat terakhir kita itu yaitu surga. Mudahan kita masuk surga barataan. Karena datu kita Nabi Adam, datu kita Nabi Adam itu orang surga. Orang surga. Cuma karena Allah handak mantakdirakan kita nih lah, han, bu dunia nang ini nih, artinya manusia nang maisi inya lalu diulah skenario jar urang film tuh, sehingga terjadilah sidin tamakan buah khuldi. Tapi intinya itu napa ya, bukan salah Nabi Adam kada, dasar Tuhan mantakdirakan cucu-cucunya ni kena badiam di bumi. Mandiami, jakanya kada mamakan ngitu, kita dalam surga barataan. Kadada ai ibadah-ibadah ni kadada, langsung nyaman tu pang sudah. Cuma Allah handak maulahakan supaya ada usaha kita tuh handak masuk surga. Tapi rumah asal kita di mana? Paninian kita, padatuan kita di sana, di surga. Nah, jadi syaitan tuh pian marabuti kita nih pang sudah. Karena nang tempat naraka nang aslinya itu tuh gasan, bukan gasan kita kada, gasan syaitan. Iblis di situ. Cuma iblis inya berdoa lawan Tuhan. Pokoknya aku bawai itu pang sudah. Aku bawai anak cucu ikam Nabi Adam ai. Jar Tuhan, bawai ha. Siapa ikam bawai haja. Cuma ikam kada kawa membawai orang-orang nang takwa, orang-orang nang bujur-bujur paasian lawan aku, jar Tuhan, tetap kada kawa dibawai. Nah, tapi Nabi bapadah napa? كل أمتي يدخلون الجنة. Semua umatku, jar Nabi, masuk surga barataan. Nah, cuma ada nang singgah, ya Allah, ada nang umpat nang, nah, disikat dulu satumat dulu di situ dulu. Sekadar berapa dosa kita. Tapi mudahan jangan singgah-singgahan, ya Allah, langsung sampai بغير حساب jar urang tuh. Nah, maka di antara amaliyah بغير حساب itu mula kadanya amin-amin wara pang, ya Allah. Ada tugas, ada gawian, ya Allah, ada. Jadi di antara, jar ulama, di antara supaya kita itu nyaman masuk surga, kada baanu nih, kada baapa ngarannya, kada bahihisapan itu. Bila di dalam dunia nih kita memudahkan urusan orang. Bila di dalam dunia nih kita nilah manyamani urang, maka Nabi bajanji, siapa nang manyamani umatku, jar Nabi, Allah akan nyamaninya di akhirat. Di antaranya, jar sebagian ulama kita, Allah akan memudahkan urusan kita di sana kina. Amun dihisap jua tu lah, misalnya sakadarnya haja. Kita handak masuk ka mall, ya Allah, nih musim-musim corona nih. Nah, jar, maaf lah, jar, ni sakadarnya haja, jar, daripada haja pian, jar. Padahal nang ininya mati barataan. Tulisannya tuh 35 tarus. Baturun kada, banaik kada. Cuma kisahnya daripada apa jar urang tu lah. Apa, daripada haja, Pak, haja, nah, jar. Ya, dah, ya, pian. Nah, kadar parintah haja. Nya urang nang masuk surga tuh ada nang kaya itu, daripada haja. Yang penting masuk anu periksaan tapi langsung. Nah, kada salang ditakuni nang kaya nang polisi manyidang maling tuh. Atau nang kaya urang di bandara nang sampai tapacul salawar cawat. Teng, teng, teng. Bunyi, nah, ada pulang bunyi napa pian? Dia pacul salawar. Udah, Pak, panding sudah dipacul sudah. Napa bubunyi nih? Ya, sakalinya aja cok baju. Di salawar dalam tuh ada cok baju sabuting. Yang itu bunyi pacul pulang sabuting. Uma tatilanjang di bandara misalnya nih. Nah, itu ngarannya hisap nang ngalih itu ngarannya. Walaupun salamat jua tapi tapaluh nah. Bungul banar aku tadi aja tatilanjang tahu lah, jar. Urang babuatan di pesawat sudah, inya masih ai nah, masih mamariksa macam-macam ai. Nah, itu ngarannya hisap nang ngalih. Tapi hisap nang nyaman itu tuh babaya aja. Ini daripada aja, Pak, aja pian masuk. Dah, dah, dah. Nah, kita lihati TV-nya mati sakalinya. Munnya malihati tas-tas tuh, sakalinya mati, bah, buat banyak kita dikira hidup. Nah, daripada wara ngaran itu ngarannya bighairi hisab tuh nang kaitu tuh. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuntung kita sudah membicarakan masalah ghibah dan macam-macamnya itu, panjang lebar, ada nang dibulihakan semalam. Bahkan Nabi mamadahakan sepertiga daripada urang nang disiksa di dalam kubur itu kebanyakannya yaitu karena manggibah, karena namimah, maadu domba urang, yang ketiga karena kada barasih babasuh bakamih. Kemudian cabang iman yang ke-45 pulang. Sudah habis kita membicara masalah itu, naik pulang pelajaran kita. Cabang iman yang ke-45, ikhlas dalam beramal. Termasuk cabang iman, artinya iman itu banyak. Ini cabang tuh, nah, ini dasarnya percaya lawan Allah, nang rukun iman nang anam, cuma ada cabangnya lagi. Tapi cabang ini barataan, urang beiman barataan. Di antaranya yaitu urang itu ikhlas di dalam baamal. Napa arti ikhlas itu? Arti ikhlas yaitu engkau tujukan semua ketaatanmu dan ibadahmu dan semua amal-amalmu semata-mata handak mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak, kalau di sini, semata-mata handak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengharap ridhanya dan negeri akhirat saja. Tekan situ. Jadi, ikhlas itu yaitu engkau tujuakan semua amalan kita, sembahyang kah, puasa kah, basadakah kah, napa kah, napa kah, handak baparak lawan Tuhan. Aku ni supaya dapat, baparak itu bukan baparak nang mana Tuhannya aja, kadada itu. Maksudnya supaya kita ini disayangi Tuhan, baparak dirahmati Allah. Satu, dan mendapat, mengharap ridhanya. Nah, ridha Allah tuh tinggi banar. Ya, urang-urang nang diridhai itu ya surga tadi balasannya. Dan negeri akhirat saja, kadada nang lain-lainnya. Jadi baamal ini supaya, napa ngarannya nih, Tuhan sayang, supaya aku diridhai Allah, dan supaya aku nyaman di akhirat. Itu ikhlas ngarannya. Kadada dunianya tuh, kadada. Nah, cuma kina ada kina nih bahagian tuh di sebelahnya tuh. Ikhlas itu ada tiga macam, kina ada kina. Jadi kita inilah baamal seperti sembahyang. Itu siapa nang manyuruh? Allah nang manyuruh. Jadi kita kada usah lagi anu, kadada bintuha aja. Kadada laki jua jar, kada sembahyang tuh. Bila kadada guru, kada sembahyang tuh. Bila kadada nang malihati, nang kaya kita tuh dibari oleh si manusia tadi ini. Bila Tuhan tuh lah manyuruh, Tuhan tuh manyuruh napa haja tuh lah, pasti ada balasannya. Pasti ada upahnya tuh ada. Kita nih lah, kita, kalau kita manyuruh bisa kada baupah. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa jar Tuhan? "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Itu di dalam Quran tuh. Siapa yang beramal, jar Tuhan. Wa may ya'mal, siapa yang beramal, siapa tuh siapa haja. Nang baamal, nang bagawi, misqal, seberat zarrah. Zarrah itu tuh orang meumpamakan wahini nang kaya biji sawi jar. Tapi tu nang halus pada itu kan, nang kaya tungau, nang kada kalihatan, gatalan babahuma rajin, kadada bandanya, tu ada tungau di situ tuh. Halus kada kalihatan, amun kada pakai kaca mikroskop dulu, hanyar kalihatan. Kaya kadada nilainya. Tapi kebaikan itu tuh, seapa haja jar Tuhan baratnya, seapa haja ringannya, apalagi barat. Khairan, kebaikan. Nang kita nanu nih lah, nang gawian kita nang baik nih misalnya, nang kaya apa haja. Mamalingakan sandal misalnya. Nah tuh misalnya kita tuh naikan ke langgaran, ya kalau kami di pesantren tuh pian kakanakan tuh nya ada imbah tuntung, imbah guru ni masuk sudah, kena ada seikung nang kaluar kena ngaja. Cuk, cuk, cuk. Nah, lain maling sandal lain, tuncuntan sandal, ini mamalingakan, nah palingakannya. Jadi asalnya sandal kita masuk kala ke masjid, palingakan, jadi tinggal cuk, cuk, masuk sandal. Nah itu kebaikan itu ngarannya. Han, yang lah, atau nang membuangi tahi cacak, biar kada usah nang hirangnya, nang putihnya aja kan. Kan tahi cacak tuh kan bakupiah haji kalau baju hirang kupiah haji, yang tersinggung baju hirang kupiah haji lah. Nah kupiahnya nih, nah gitu nih, nah aja buangi, tuh dia membuang keluar misalnya. Melihat urang dulu, ada jakah nang mangamiran jar. Tahu jakah buhannya pada aku nang memberisihi. Kada usah bekisah kaya itu kan. Tuhan Maha Melihat sudah. Itu seapa timbangannya kena ada tuh. Ada nilainya kena. Khairan yarah jar Tuhan, pastinya melihat. Pasti melihat hasilnya tuh. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa haja nang baamal kejahatan, biar sedikit, melihat inya hasilnya. Ada tuh. Menyipak sandal kawan sabalah. Maka bila tasipak sandal ini hilang, larut kana banyu pulang. Kada kawa lagi dipakai sebutingnya tuh sudah. Atau napakah kita nang sedikit banar kejahatan kita. Bahari ada tuh dalam kitab Tanbihul Mughtarrin tuh lah. Urang saleh nih meninggal dunia. Lalu murid-muridnya handak melihat kaya apa paguruan. Sakalinya jisin, alhamdulillah, ada nang bamimpi guru nih, alhamdulillah, jar guru, aku diampuni Tuhan. Ma fa'alallahu bik, apa nang Allah perbuat lawan pian? Ghafarallahu li, Allah telah memaafi aku. Alhamdulillah, Tuhan maafi barataan. Cuma dilihat oleh si murid ini, nih bahanduk, nah panas, apa artinya bepaluhan. Jadi kaya apa pian, alhamdulillah aku diampuni Tuhan, jar sidin. Cuma aku nih sabuting lagi nih masalah nih. Nang lain sudah selesai, sudah barataan, tinggal satu aja lagi. Napa? Mahadangi aku bahari pernah waktu di dalam dunia balindung di bawah pohon, lalu di bawah pohon tadi itu kan ngaran kita handak kahujanan nih balindung, lalu mamitah, mamatah daun urang. Nah, sambil duduk basandar, tak ya. Lalu kasulitan gigi nih. Nah, aku nih mahadangi ngintu lagi. Ujar Tuhan, bila inya mamaapi, ikam masuk surga sudah. Ikam belum masuk lagi surga lagi, belum masuk ke dalam surga lagi, kecuali inya kena maikhlasakan. Uma, aku nih lawasnya mahadangi, urangnya belum mati lagi, belum batamuan lagi. Ikhlas kada inya mambariakan lawan aku sumalam tuh. Bah, amun kita kadanya mamitah sadikit lagi, manyinsu, rrrr, ampun urang misalnya. Kada padah ampun urang, nah, ditabasi. Lima urang habis segala nang ampun urang dirungguti. Ayo bersih, bersih, bersih. Kada tahu ampun urang itu ada tabuat anak waluh sabuting. Nah, dikira kita nang itu kada dai. Bah, sabuting jua aja, kada tahu jua inya aja. Mas, kada apa-apa jua kalau angin aja. Ih, kalau di akhirat pian itu dicari banar tuh. Nah, tadi gasan mamatah nang kayu, jadi kita bersandar misalnya kadang-kadang di pohon mana, ampun urang nih ada ampunnya, lain nang kada ada ampunnya. Nah, tak dia mamatah. Nah, sakalinya ini belum salamat lagi. Ya Tuhan, ikam sudah kumaapi barataan, cuma ikam beurusan lagi lawan sauting lagi nih. Itu nang itu lagi. Nah, ikam mamatah kayu sadikit tuh nah. Ganal kah kayunya, nang kaya nang bilah kurik api ya, paling kira-kira kada sampai nang sarundunan kada. Apalagi nang mengguyang, mengguyang asam nah, ya bisa gayung dua gayung membawa nah, bajualan ha pulang. Kada bisi asam cuma bajual asam. Kada bisi durian cuma bajual durian. Amun urang nah dijuraki. Tu kaya apa nang itu tuh makinnya ai lagi nah. Nah, jadi kita kada usah, maksudnya tuh napa ya? Kada usah baamal itu tuh mahadangi haji, mahadangi ibu haji, mahadangi ustad, macam gawi-gawi sudah. Ada haja nang malihat, ikhlas ngarannya itu tuh. Kada karena siapa-siapa kita, samata-mata Allah nang manyuruh, handak supaya nyaman di akhirat. Itu ngarannya ikhlas ujar ulama. Nah, kada rami jar, anu jar, mun kadada si anu lih jar. Ah, kada tulak kan aku yasinan jar. Berarti munnya ada sidin tadi tuh, oh, rami ya kita. Berarti karena itu tuh. Jadi kita ada kah, kadada kah, tetap ai kita kaya biasa. Makanya jar urang kaya inilah, ujar sebagian ulama tuh, bila kita nih kan sembahyang, sembahyang sunat nih, Allahu Akbar, sembahyang sunat. Tapi imbah kita nang salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, ada haji si anu jar, aku sembahyang aja di situ, di ujung sana supaya kada kelihatan. Jadi berarti kita sembahyang sini tadi itu kada ikhlas tadi nih, ada inya tadi. Lalu berpaling supaya berjauh nih. Nang berjauh itu kan kada boleh jua kita. Jadi kita ada siapa kah di belakang kita, siapa kah, bila sudah usalli fardhu, usalli sunat rakaat, Allahu Akbar. Biar ada guru kah, ada siapa, jangan lagi nang, "Hai, jadi si kada nyaman aku jar, ada si anu, hai kada nyaman ada si anu." Kada nyaman tuh kan karena siapa itu tuh. Nah, jadi artinya kita bila sudah nang, apabila sudah, napa ngarannya tuh jar urang tuh lah, bila sudah berjalan, biar kaya apa haja lagi di tengah jalan siapakah, tetap aja kita tarus sudah. Jangan palingas-palingas karena nang lain-lain itu. Maka itu nih, kena kada ikhlas disambat kena. Tidak kasad yang lain, kasad tuh jar kita kadada tujuan yang lain seperti ria. Napa ria tuh ya? Minta lihat, beribadah karena urang. Nah, bila ada nang kita kahandaki nang mandangar azan, uma mangancang azan, tapi bila sidin kadada, lalu nang kaya kambing lagi azan sudah. Allahu Akbar, Allah. Tapi bila sudah ada nang kita kahandaki, Allahu Akbar, Allah, bagus banar. Nah, jar urang bagus pian. Isuknya azan pulang tuh. Imbah jar urang, bah, payah suara nang kaya apa ikam suara. 2 minggu kada azan lagi sudah. Ampih aku jaka ini sampai buhannya. Nah, kenapa mah kita ampih? Siapakah manyambati, siapakah nang mamuji? Nya mamuji alhamdulillah, ya lah, kita kada minta puji. Amunnya manyambati pang, marahnya sambati. Biarkan anjing menggonggong, kabilah tetap berlalu. Kita tuh rajin sembahyang, pian pengajian lagi. Ada nang manyambati kena di luaran misalnya nih, nang kada bisa pengajian jua nang manyambati nih. Kada usah dihirani kita. Kita kada karena inya jua baamal. Kita bukan karena inya kita nang baibadah ka langgar tuh kada. Kita karena Allah nang manyuruh. Napakah? Jangan misalnya, bah lah, wahini pina baalim lah jar. Dahulu kada bisa batapi, wahini batapi, bagamis leh jar. Isuknya basalawar pulang am. Kada jadi lagi bagamis tadi. Bagusnya sudah bagamis, bagusnya sudah kita batapi sudah. Hiih leh jar, kada usah bakupiah gin leh jar. Kada jadi pulang gara-gara ada manyambati. Kita kenapa maka berubah itu? Jangan berubah lagi sudah kaya apa kah. Bila sudah bagus tujuan kita itu, siapakah, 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 tetap gitu. Nah, itu ngarannya lillahi ta'ala tuh. Turun ka langgar dulu, turun pengajian. Lalu cuma jar urang untung banar pian wahini lah, alhamdulillah ya. Lalu semangat, bahingus pulang dia. Taambung. Duduk di muka tarus nah. Nih, bah, jar urang pian wahini dasar anu, bah, bakawan lawan guru nih leh. Wahini pina berubah banar sudah ya. Alhamdulillah pang surang han dahulu kada anu ja. Cuma nih hati nah marasa napa ngarannya tuh, karena disambati urang tadi tuh, lalu kita marasa nyaman. Sakalinya ada namanya urang sebelah rumah, bah, inya tuh kisahnya wara ai, wahini wara ai baubah sudah ja. Paraya aku sembahyang ja, sambati urang jua ja. 2 bulan kada turun lagi ke masigit. Imbah manyambati tadi nih, han, bila dipuji urang pina sungsung, bila barajin, tapi bila ada nang manyambati, down langsung. Berarti napa ibadah kita tuh? Nah, jadi itu makanya kita belajar nih, artinya bila sudah kita yakin gawian kita ini baik, nang membalas ada haja urangnya, dilihat urang kah, kada dilihat urang kah, ada haja nang menilai nih. Rakib atidnya kada bisa guring inya, catatnya tarus. Catatnya, catatnya terus. Kada perlu tip, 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 ya catat lah ja. Jadi si malaikatnya aku tahu ai ha. Harus disuruh gin aku catat ai. Tuhan tu menugasakan kada ikam kada nah. Nah, jadi kita kada lagi jaka membuat dalam duit dalam celengan misalnya. Nah, bila nang kadada urang kada teng ja 100 rupiah aja. Bila ada nang mencangangi lo maambil nah, nang hijau. Nah, ya, urang betutup tangan nih kada nah. Lambat ha gugur nah aja. Tuh ya. 50 kaji aja. Ya 50 aja. Bah. Nah, itu kita hati-hati kita. Kalau-kalau kita nang minta nih hati tadi tuh imbah nang dipuji mal, terima kasih, mudah-mudahan pian naik haji tujuh kali, jar. Makasih kepada Haji Anu yang telah menyumbang untuk langgar kita sebanyak 50.000 rupiah, jar. Dangar, dangar lah barataan, dangar lah tadi, jar. 50.000 rupiah tu siapa gerang, jar. Kada aku nang bikin mic tu, kada aku nang menyumbang tihang tu, kada jadi masjid tu, jar. Iya pulang. Iblis nih tahu banar inya kita nih lah bila beribadah nih. Iblis tu tahu inya. Amun kita kada beilmu, pian kada bisa mendangar nang kaya ini nih. Bujur ai banyak bepahala ganal, tapi inya tahu menghancurakan tu bisa, mahilangakan nilai tu bisa. Nah, apa jar Tuhannya? La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Jangan engkau batalkan pahala sadakahmu itu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti. Nah, inya kita kadang-kadang tu pian lah, kita ikhlas sudah beribadah. Nah, 50 sak samin jar. Diam ai. Kena ada iblis nih kena. Pas kita sudah tuntung langgarnya, mesinnya tuntung sudah. Jadi iblis, bekisah, bekisah si, bekisah pada ikam nang beri. Pada urang kada betakun kada asalnya. Lalu takisah ai. Bah, alhamdulillah langgar pina bagus wahini sudah segalanya. An ya. Aku ada pang semalam jalan 500 sak sudah mau ya. Bagi menyambat sekalinya nih. Mun menyambat wara tu kada apa-apa, misalnya tadi masih ada. Tapi mun kita menyebut-nyebut itu aja disambat terus. Apalagi sampai taakui saurang tuh. Mun kada aku semalam, mun kada aku semalam tu aja bah, kada jalan langgar tu, kada jalan masjid tu, kada jalan anu, mun kada saurang aja. Nah, itu am sudah kada ikhlas lagi sudah. Kada ikhlas lagi sudah. Ujar ulama, boleh kita tu menyambat kebaikan kita dua. Pertama, kuitan, menyebut kebaikannya lawan anak. Nang kedua, guru menyebut kebaikannya lawan murid. Boleh. Ya, kenapa ya maka dibolehakan anak nih pian kadang-kadang inya misalnya tu lah kita sudah alhamdulillah menyusui segalanya sampai nang susu Lactogen tu basusun tiga rangkap di rumah. Tapi anak nih masya Allah ngalihnya disuruh, nakal banar. Boleh jar kuitan tu, ya Allah nak ikam nih. Kenapa maka wani lawan kuitan? Napa garang ikam nih? Mama nih tahulah tuhuk mengeluarkan ikam. Mama nih tuhuk menyusui ikam. Tuh susu berapa sudah? Abah semalam nukar sandal kada jadi tukar sandal. Ading ikam batagih duit, kaina dulu kakak ikam masih, imbah sudah ganal, nakal banar ikam nah ini. Handak dalam parut basah ka pulang jar sidin. Kada mama bahari aja. Nah itu tuh bisa. Kada bah, kada hilang nilai nang pian biasa sambat tuh kada hilang. Karena itu hak pian itu, anak pian. Nah si guru kadang-kadang bisa jua tasambat. Kada hormat lagi wahini. Nah, mentang-mentang guru di kampung, misalnya saurang sudah alim besar sudah, kada mahiran lagi aja kita. Itu baharinya tuh aku tuh melajari itu. Jangannya kada, wahini lihat aja. Nah, bukan inya kada ikhlas kada, cuma memberi pelajaran lawan si murid nang ini nah, kada bagus nang kaya itu tuh. Nah, jadi lawan urang barataan kada boleh kita biasa sambat itu. Biasa sambat nih nang kebaikan kita tuh kada boleh. Kenapa ya? Karena kalau-kalau kita dianggap oleh Allah Ta'ala gawian kita itu kada ikhlas. Seperti ria dan menuntut pujian manusia, atau mengharap jabatan atau harta dunia. Nah, jadi intinya nang kada ikhlas itu ada nilai dunianya. Kalau semata-mata nilai akhirat, tetap ikhlas. Misalnya kaina ada tuh kena di sebelahnya tuh. Aku berdoa nih handak apa sembahyang duha. Yang lah sembahyang duha nih. Itu kan nang memadahkan sembahyang duha tuh siapa nang rajin sembahyang duha, itu termasuk amalan barang sugih. Sugih dunia, sugih akhirat. Bilanya Nabi menyuruh barang siapa baca Waqiah, maka tidak akan fakir selama-lamanya. Bacanya Waqiah. Itu kada apa-apa karena Nabi menyuruh. Atau kita misalnya napa baca Burdah rajinnya lah. Nah, baca burdah supaya napa? Supaya kina masuk surga jar. Nah, surga nih itu, handak surga nih kada apa-apa, itu banda akhirat. Tapi kalau nya banda dunia, tapi Nabi menyuruh, itu berarti kada apa-apa. Itu ikhlas saja ngarannya. Karena sesuai suruhan Allah Ta'ala. Orang sembahyang duha, ya kalo, duha laki bini pian apa misalnya supaya nang disayangi laki, tapi ada hadisnya nang mamadahakan, misalnya apa jar Nabi kita, apabila nang kita tuh, apa ngarannya, bemasak rajin, kemudian pulang taat lawan laki, taat lawan Allah, rajin sembahyang, rajin macam-macam, kaina ujar Tuhan disuruh kita tuh binian nih, hai si binian, hai ibu si anu, hai acil si anu, pilih surga nang mana handak dimasuki. Nah, inya nih handak masuk surga karena jadi maasi lawan laki, lawan anak bagus mendidiknya. Itu kaya apa tuh? Itu termasuk adalah ikhlas jua. Cuma kaina ada ikhlas nomor berapa itu. Nah, jadi intinya orang nang ikhlas itu kada maharap lawan pujian manusia, lawan jabatan, ada kah pejabat, kadada kah, tetap ai inya ka masjid, ka langgar. Bila ada bulan maulitan, ya Allah, ada pejabat gubernur datang, lalu ai itu datang jua tuh. Bila inya kadada pejabatnya, kada suah turun-turun. Maulitan ja di langgar anu ja. Nang kada suah turun gin turun, kenapa ya? Ada Paman Birin ja. Ada Haji Martinus, wakil. Oh, datangan, nang kada suah turun, turun jua. Karena itu tuh. Bagi duit pacangannya nih misalnya ya lah. Kalihatan motor dua tiga baris, nah membawa kantungan plastik habang. Bah, rajinan turun tuh. Bilanya kada babagi, kada turun-turun karena babagi itu nah. Nah, itu cuma ikhlas ini pian andaknya di hati. Kada kawa jua kita memadahkan, bah, ria tu jar. Bah, kada ikhlas, kada boleh kita menyambati urang pulang. Kecuali nya bekisah. Bah, seorang jakanya kada datang wali kota tadi kada turun ja, berarti dasar kada ikhlas tuh. Amunnya kada besuara haja, kita jangan menebak-nebak. Kada boleh jua kita memadahkan kawan, mbah nang beganti-ganti tapih, ya hijau hari ini, malam besok habang, bah ja menampayakan tapih wara ngintu jar. Kada, jar sidin, pian kada ikhlas kah memakai tapih bewarna-warna tiap minggu belain? Aku, jar sidin, tapih nang ini ni gasan beibadah. Kasian tapih habang kada dipakai, atau tapih hijau tarus. Nah, jadi aku niat mensyukuri nikmat Allah. Ada kita maka mbah, lati sombong, ria, beganti-ganti salawar sidin jar. Han tersalah sambat, kada boleh kita. Jadi ria atau napa ngarannya, ikhlas itu andaknya di dalam dan hanya inya haja nang tahu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita jangan jua melihat urang nang pina nang, oh, makanlah ja, nah, aku banyu menyumbang sajuta aja. Nyata kada ikhlas ngintu sudah ja. Jangan jua kaya itu. Bisa jua sidin nang ini memberi pelajaran. Nya ada kadang-kadang tu lah, nya boleh kita tu basadakah batampai untuk napa ngaran supaya jadi tuturutan urang. Ada di wadah kita nih misalnya pamalar banar sidin nih. Pamalar banar. Cuma sidin tu bila ada nang melabihi pada sidin, tersinggung sidin. Ya, terima kasih kepada Haji si anu bin si anu telah memberikan ke langgar kita satu buah AC ja. Wah, siapa tu ja? Mudah-mudahan nang lain nang taumpat, mudah nang lain ada jua kena nang manyumbang napa kah jar. Bah, jadi siapa tadi ngintu tuluh jamnya dia. Bah, aku dua ja sidin. Nah, jaka kada kaya itu kada menyumbang-nyumbang sidin. Amun kada diambung dahulu, amun kada kita sambat, 500.000 rupiah aja kita, wah, jadi ja sidin, bah, siapa ngintu mah, aku sejuta aja. Nah, itu kita boleh supaya sidin itu keluar duitnya. Amun kada kaya itu, kada kita sambat, kaya urang saparah amal rajin tu leh, saparah amal kan ngaran-ngarannya di kampung tu leh. Nah, satu harga berapa aja. Amun nang miskin nih, nang miskin 500.000 aja sidin. Jadi nang buhan bus batu bara nih, wah, supannya pang aku mah. Ayo Haji, ayo Haji, berapa pian ja? Aku 2 juta aja. Nah, padahal sidin 20.000 aja menyumbang tadi tu. Nah, tapi itu kada boleh kalau nang kita, nah, padahal amunnya bujur sabanyak 500, 500 jua. Nah, itu boleh untuk supaya ngarannya fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Nya ada kadang-kadang urang tu amun kada ditampaiakan, kada mau menuruti. Tapi amun kita nang tampaiakan, lalu, bah, rugi saurang saini ja. Nah, ja. Nah, itu boleh kita. Nah, jadi kita ikhlas ini inya haja dan jangan kita umpat menyambati urang kada ikhlas. Kemudian, ya, ikhlas ini pian menyambat nyaman haja pang ya Allah leh. Tapi maamalakan nang ngalihnya ya Allah. Kemudian, dan ikhlas adalah sebagai syarat diterimanya amal hamba kepada Allah Ta'ala. Syarat utama ikhlas itu adalah, napa ngarannya, ditarimanya amal, yaitu adalah ikhlas. Dan tidak bermanfaat ilmu dan amal kecuali benar-benar ikhlas karena Allah Ta'ala saja. Dahulu ada seorang sugih datang lawan Imam Al-Haddad, handak maulah masjid. Guru, apa jar sidin, Bib, napa? Ulun berencana handak maulah masjid seorang. Ikhlas lah ikam, jar sidin. Sudah, ulun sudah niatakan, ulun berniat sudah. Duit ulun ada, ya, jaka wahini misalnya 5 M. Nah, itu kancana ulun maulah masjid. Si sugih nih, urang sugih nih datang lawan Imam Al-Haddad, Abdullah Al-Haddad nih, seorang aulia Allah. Guru, Bib, ulun handak maulah masjid, ulun sudah berniat, ya, sudah. Jadi jar sidin, ikam ikhlas lah. Bujur-bujur lah. Nggih, ulun sudah siap sudah, ulun nazarakan duit ulun sudah gasan maulah masjid. Duitnya ada sudah lah. Nggih, ulun sudah siapakan. Nah, bagus ya, alhamdulillah jar sidin. Nah, cuman aku handak batakun jar sidin ikam. Seandainya nih masjid kaina nih tuntung, masjid ikam tadi tuntung, duitnya duit ikam, tanahnya tanah ikam jar sidin, semuanya ikam menduiti. Masyarakat tuh nang wakafnya cil tuh sedikit aja dapatnya, intinya duit ikam. Lalu jar sidin kaina setelah tuntung masjid tadi bagus, disambayangi urang, senang kada ikam? Mah, itu tujuan ulun am sudah. Lalu diulah urang panitia, kepala ini, kepala napa ngarannya, takmir ini, kepala pembangunan ini, bendahara ini, ini, ini. Ternyata di situ kadada ngaran ikam. Ikam kada jadi apa-apa. Masjidmu tadi nih tuntung, ikam ulah masjid, nang duit 5 M tadi habis. Tanahnya tanah ikam barataan, diisi urang, sudah barataan urang, dasar katuju masjid mewah macam-macam. Bah, 5 M harganya misalnya nih. Ternyata setelah berbentuk panitia, di situ kepala, ketua Haji Udin, bendahara Haji Mahmud, penasihat Ustadz anu, di bawah terus benda segala wakil. Kadada ngaran ikam jar sidin ya. Kadada sabuting-buting ikam disebut situ. Ikam kadada dibuat urang. Bahkan urang batakun, masjid siapa tuh? Masjid bubuhan masyarakat. Masjid siapa bagusnya tuh? Buhan kami masyarakat sini pang. Ikam kada disambat urang, ikam kada jadi apa-apa, bandahara kada, katua kada, panasihat kada, pokoknya ikam tinggal urang. Kaya apa ikam jar sidin? Berpikir. Ah, berat jua Habib lah jar. Sanggup kada ikam jar sidin kaya itu? Kira-kira nafsu ikam rida kada? Ikhlas kada? Rida kada ikam kada dibuat urang tuh? Kada anu jadi bendahara kah ulun? Kada jar sidin, ikam tinggal urang. Bah, kada sanggup ulun Bib ai jar kaya itu jar. Paraya jar sidin. Paraya maulah masjid. Ini ada kisah, bujur ada, ada kitabnya telah mamadahakan kaya itu tuh. Paraya jar sidin, ikam kada ikhlas. Ikam kena nusia ditinggal. Jadi ikam tuh pasti harus ada dibuat. Apalagi ngaran ulun maulah masjid. Jauh ngarannya Masjid Abrar aja gin. Nyata ulun bisa pian lah melihat nih, bukan melihat pang nih lah. Ini di kaca-kaca nih betulisan. Urang nang betulisan tuh ngaran Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kah, Asmaul Husna kah. Nih anak sidin saparanakan. Maimanah, Haji Udin. Di kaca-kacanya apa ditulisi nang itu tuh? Ngaran saurang ini betatai lawan Nabi Muhammad di bawah. Nyata sudah kaya itu sudah. Tinggal hapusi barataan tuh kaya apa? Jangan dihapus. Ini keluargaku baru, ini duitku tahu lah aja. Hancur aja sudah. Nah, kaya itu. Nah, jadi ikhlas ini penting pian. Kecil barangnya, besar khasiatnya itu ya. Di dalam ini sedikit aja kita. Nah, baamal nih. Tapi guru jar mun nang sajuta kada ikhlas jar, 1000 ikhlas. Ulun menyumbang 1000 aja ikhlas aja. Nah, jadi kita tuh lah jangan mahadang ikhlas. Kita nih sembahyang nih lah, marah kada ikhlas dahulu, biar aja dulu. Allah jauh jauh Imam Ghazali, biar aja dulu. Kena inya hilang aja. Kena kaya kita makan nih lah, kakanakan. Ini makan nah. Indah mah, indah aja. Kada hakun inya. Kasih aja makan, akhirnya makan nasi inya. Kada usah lagi kelebihan makan supaya ikam kuat. Kelebihan anu supaya ikam anu. Kada lagi bakalabihan, bila subuh makan ja. Adalah pian nah, nih pian nah, contoh pian ikhlas nah. Pian baca Yasin tuh kaganangan apa pahalanya lah. Kadang-kadang kita yasinannya, ya sekali baca Yasin wara lagi sudah. Kada tahu lagi nang nilainya baca Yasin seapa macam-macamnya tuh. Kada lagi sudah mengetahui itu tuh. Siapa yang sembahyang duha, kada dari niat itu lagi. Niat bila sudah jampai jam 9, Allahu Akbar aja. Bayang napa aja. Kada lagi niat, inya sudah ikhlas sudah. Kada ada lagi tapaksa tuh, kaya keperluan banar sudah sembahyang nih. Bila urang sudah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, lalu ai pian baudu ai itu. Adalah kaganangan, pahalanya napa yu, pahalanya sembahyang subuh dulu aja. Baca ipang dulu aja pahalanya sembahyang subuh nih napa nih aja. Oh, iya aja. Allah, dia kaya itu lagi sudah. Berarti pian tuh ikhlas sudah sembahyang artinya. Nah, kaya itu. Jadi jar ulama, supaya kita ikhlas itu biasakan. Biasakan gawi aja dulu sampai kita tuh kena kada marasa lagi sudah. Ya sementara nih kita kan jadi baca Yasin kan ingat pahalanya. Ya Allah, baca Waqiah kaganangan sugih pang kisahnya tadi tuh jar. Tapi pian baca aja Waqiah saban subuh. Ada lagi kisahnya tuh bila saban subuh lo muka Yasin lain-lain. Iza waqa'atil waqiah kan adalah anu pahalanya barang siapa baca ini. Oh iya iya baca. Ada lagi nang kaya itu sudah. Nah, jadi amal itu amun kita mahadang ikhlas, kada sembahyang kita, kada bakalan kita. Ha, kada ikhlas ya. Nya syaitan ini kada, nya karena ikhlas itu anaknya di hati. Di hati nih, dan di hati ini dirabutakan banar oleh syaitan. Baik-baik kita handak ikhlas, disambatnya. Nah, pian tuh sembahyang karena bemakanan dua salamat pang hari ini jar. Mudahan ada dua salamat. Pas ada pian nyalas itu ha. Turun ja tarus, dua salamat kah kada, kanapa kah? Makan di rumah badahulu kan. Ya misalnya tuh, tapi maraha dahulu nang kaya itu, tapi biasakan. Bila kita biasa sudah, nya tunggal dikitan. Jadi jar syaitan, bah, ini biar dibisikinya tetap aja tulak jua jar. Biar disambatinya tetap aja. Harus sakit hati. Nah, kita hanya, nah, ikhlas akhirnya. Itu tuh. Ujar Nabi kita nih, "Innallaha la yaqbalu minal a'mal illa ma kana khalisan wabtagha bihi wajhah." Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menerima segala amal kecuali ikhlas dan mengharap ridhanya saja. Lawan ujar ulama kita, ya tadi julun tadi tuh kadang-kadang hari ini ikhlas. Jangan kita, aku nih jar kada asa tadi jar karena anu jar kada ikhlas tadi aku tadi jar karena anu aja jadi aku sembahyang situ jar karena ada yang dicari jar. Nah itu maraha dahulu itu, gawi pulang, gawi pulang. Nah, jangan jar ulun tadi tuh handak sembahyang tuh apa ngarannya tuh nang kada ikhlas kalau jar, karena ini jangan dicari itu kaina datang aja ikhlas tuh. Nah, firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah Aku. Artinya, tugas kita ini barataan memang dasar bujur untuk menyembah Allah. Nah, jadi cuma menyembah Allah ini ada nang sembahyang, ada nang puasa, ada nang batasbih, ada nang mentaati laki, ada nang bagawi pahumaan, ada nang badagang, macam-macam. Tapi intinya tuh barataan lillahi ta'ala. Karena Allah menyuruh, maka itulah ngarannya ikhlas tadi itu. Qala fi hadisil qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min sirri istauda'tuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi." Ujar Allah nih dalam hadis qudsi nih. Dan Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Ikhlas itu rahasia daripada rahasiaku yang Aku titipkan atas hati orang yang Aku cintai daripada hambaku." Artinya apa ya? Gawian ikhlas ini nih ngalih. Ngalih banar. Ikhlas tuh ngalih, menyambat aja nyaman. Kenapa? Sirrun min sirri jar Tuhan. Itu rahasiaku. Rahasiaku tuh artinya aku kada sembarangan mambarii. Ikhlas ini kada sembarangan tuh mambarii. Hari ini kita ikhlas, juhur kina belum tentu tuh, asar kina belum tentu. Jadi tasarahku jar Tuhan, lawan siapa aku mambari ini rahasiaku nih. Ulun nah, misalnya lah ada rahasia nih. Ulun kada bakisah lawan pian barataan. Paling ini nang patuh aja misalnya. Nah, Ihsan misalnya, San kok. Aku tadi sana karing banar duit hari ini nya kok. Padahal ulun kada bakisah, ulun kisah baduit aja. Wah, yo guru aja pina nyaman banar wahini aja. Padahal Ihsan tahu banar. Nah, karing sananya kok. Ulun kada sembarangan mangisahakan. Kenapa ya? Karena ini rahasiaku. Sama lawan Allah Ta'ala nih kada sembarangan memberi ikhlas. Karena ikhlas itu rahasiaku jar Tuhan. Aku kada sembarangan memberi kecuali lawan aku titipkan kepada hati nang orang itu kucintai. Nah, siapa nang urang dicintai Tuhan nih? Kada mungkin urang nang nakal, urang nang sakali saminggu sembahyang kada mungkin dicintai Tuhan. Kada mungkin ikhlas inya. Nang saminggu sakali, satahun sakali ka masigit, surang ikhlas banar nah jar. Tentu urang nang dicintai Tuhan itu nang paasian. Ya, jar ulun tadi tu biasakan kita nilai zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kena pulang bulan puasa, tarawihan, macam-macam. Nah, sudah, oh, jar Tuhan, dasar ikam tu dasar cinta lawan aku. Ayo aku bari. Nah, hanyar pian ikhlas tu. Hanyar kita ada, alhamdulillah, aku jar. Asa nyaman beribadah, mun ikhlas tu pian nyaman banar beribadah. Perasaan Tuhan kita tu asa bepala beribadah tadi tu. Nah, kadang-kadang kita sembahyang, Allahu Akbar. Bungul banar lakiku tadi, lambat banar bulik ini jar. Datang ka rumah bamamai ha pulang jar. Nang nasi lah, bemasak nasi kuning lah, macam-macam jar. Kan? Ya nang bamamai, Fatihah kada dibaca lagi. Tahiyat taka Fatihah, Fatihah taka tahiyat. Nah, ujungnya baca kaya ini nah. Waladhdallin, amin jar. Ah, jar. Aku ni badiri kah Fatihah kan aja. Nah, kadang-kadang kita sembahyang tadi karena ada masalah macam-macam. Nah, jar Tuhan kada kubari ikhlas dulu. Nah, ikam bila kada sembahyang, ikam anu pukulin aja. Iya, bisa ya aku sembahyang jar. Allahu Akbar. Kada buduan sakalinya sembahyang. Nah, jadi nih, coba ujar Tuhan, ikhlas itu rahasia daripada rahasiaku. Aku kada manitipakan kepada sembarangan urang bahasa kitanya, tapi lawan urang nang aku cintai daripada hambaku. Nah, jadi kita berusaha mencari kayapa supaya Tuhan sayang lawan aku, kayapa supaya Tuhan tuh cinta lawan aku, nyaman aku dibari jua. Ya jalan kaya contoh tadi, kita nih lawan bini paling bakisah ya kalo, rahasia kita nih, karena bini nang paling kita sayangi. Lawan tetangga sabalah pang kada bakisah. Amun lawan tetangga sabalah, lawan bini kada bakisah, berarti cinta lawan tetangga sabalah ngarannya. Lawan bini urang maka bakisah, aku kam ini. Lawan bini saurang, oh, tahu aku jar nang bini. Ah, iya leh jar, iya leh jar. Ah, bini di mana dapat habar pian? Anu acil madahi jar. Astagfirullah, biniku ni ka situ tarus bakisah. Silang abahnya ni jar ka situ. Lawan acil warung. Tahu banar rahasia saurang. Bilang rahasia dalam salawar katahuan urang barataan. Kanapa ya? Katuju bakisah jar nang bini, seharusnya aku nang tahu rahasia ngintu tuh. Kanapa lakiku bakisah ka situ tuh? Berarti cintanya tabagi dua ngarannya. Nah, sirrun min asrari gitu. Jadi artinya kita handak mendapatkan ikhlas itu mesti dapatakan dahulu cinta Allah. Kayapa supaya Allah cinta? Maasi ya sudah. Ya, kita ni kan kadang-kadang tuh kada paasian. Nah, kada paasian jurang jangan gawi jua. Sembahyang ya, kaina dulu jar. Nah, jadi kaya itu pang sudah. Lalu kita ni lalu banyak kada ikhlas. Nah, jadi itu ujar Nabi, ujar Tuhan telah. Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yaqulu, ya bna Adama tafarrag li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqraka. Wa illa taf'al mala'tu yadaika syughlan wa lam asud faqraka." Ujar Nabi kita, sasungguhnya Allah Ta'ala berfirman, "Hai anak Adam," kita ya disambat nih lah, anak Adam nih, cucunya nih, "habiskanlah tanagamu untuk manyambah aku, maka aku akan penuhi dada engkau dengan kekayaan, dan aku tutupi kepakiran engkau. Dan jika engkau tidak memperbuatnya, maka aku akan penuhi kedua tanganmu dengan kesibukan, dan aku tidak tutupi kepakiranmu." Ini jar Tuhan. Coba kita, anu, kita nang jelasakan sedikit nih. Ujar Tuhan, "Hei anak Adam," kita nih berataan. "Tafarrag li ibadati." Habiskan tanagamu, artinya habiskan segala waktu kita nih untuk menyembah Allah. Bila ikam nih, jar Tuhan, maasi lawan aku, tapi jangan jua aja maksud nang berarti sembahyang aja saban subuh mulai sampai anu nih, sampai sembahyang terus nih, sembahyang apa lih ngarannya aja? Kada. Maksudnya gawian kita itu barataan lillahi ta'ala, kaya itu nah. Sembahyang karena Allah, bagawi karena Allah, apa, babini karena Allah, nang manyuruh barataan Allah, barataan, jangan ditinggal Tuhan nih. Jangan ditinggal sampai seharian kita nih. Nah, karena Allah. barataan. Amla'u sadraka ghina. Aku akan penuhi, jar Tuhan, hatimu nih dengan kekayaan. Kita insya Allah merasa kaya, merasa sugih, cukupan. Nah. Dan aku tutupi kapakiranmu. Nah, bila tuntung sembahyang, ya Allah, sampai waktu sembahyang kita. Zuhur, bismillahirrahmanirrahim. Ya, sadang tuh, nah, ini parak zuhur sudah, nah. Nah, bila kita ni lah memperhatikan napa nang disuruh Allah, kita kosongakan waktu kita ni lah untuk menyembah Allah Ta'ala nih. Ayu ja, jar Tuhan, tenang aja ikam. Kuhibaki dada ikam tu lawan kasugihan dan aku tutupi kapakiran ikam. Insya Allah kita merasa cukup aja. Asal kita semuanya lillahi ta'ala tadi itu. Tapi bila ikam kada kaitu, jar Tuhan, wa illa taf'al, mun ikam kada kaitu, kada karena Allah barataan. Ibadah nih, sambahyangnya ya kada jua, puasanya kada karena Allah, beibadah segala nang begawi macam-macam tuh karena nang lain, aku akan penuhi tangan ikam dengan kesibukan. Dan aku tidak tutupi kapakiran engkau. Artinya bila urang tu lah beibadah nih, atau inya kada sampat beibadah jua nih, kada hakun inya mangosongkan waktunya untuk beibadah lawan Allah, siap-siap sibuk tarus. Siap-siap kita nu kada bakalan cukup waktu. Mun urang nih kada mau beibadah nih, maksudnya pasti ada haja gawian. Pian nih, jakanya kada dudukan di sini nih, ada kada di rumah gawian? Ada ya, banyak gawian. Cuma karena kaya pian mengalahkan waktu, jar pian, "Dah, aku malam Sabtu handak pengajian." Anu, jar Anang, "Ke pasar, bah." "Mah, malam ini ke pasar?" "Isuk bisa ai ke pasar," itu. Nah, lalu kita kosong nih. Kita rasa-rasa alhamdulillah diberikan Tuhan tuh kecukupan aja, hati nyaman. Anak sampai ke rumah, hati guringan barataan. Alhamdulillah, kada jadi betagih, jadi 100.000 makan bakso nih, jar. Kada jadi. Tapi bila kita kada manggawi, Bang, kada maasi lawan Tuhan nih, kada mau kita mengosongkan waktu gasan beribadah menyembah aku, jar Tuhan. Lihati ja, kada bakal cukupan ikam. Tangan ikam itu kupenuhi dengan kesibukan. Anu, kawa apa kita pengajian malam Sabtu? Aku anu nah, haur pulang malam ini. Kayaknya insya Allah bila rumah tuntung ini turun ai pengajian. Tuntung kitab kita kada ada timbul-timbul sidin. Nah, perasaan tuh kada cukup ha tarus, kada cukup ha tarus. Kanapa yo? Karena kita kada hakun mengorbankan waktu gasan Allah. Nah, kaya kita nih mulai maghrib, ya lah, nah, tadi nah, sampai isya nih cukup ai sudah. Nah, kena guring kita imbah-imbah tuntung makanan, mun belum makan, tapi insya Allah ada nasi pinanya Tuhan. Makan kita. Nah, berniat kita, "Ya Allah, mudahan aku subuh kena bangun, handak sembahyang subuh." Amun kita handak rajin sembahyang tahajud, mudahan aku kena jam 2 bangun, oh, bantal, garakin aku jam 2 lah, itu. Nah, jar guru rajin tuh dihadiahkan malaikat hafazah. "Hai malaikat hafazah, nah, aku baca Fatihah gasan ikam. Garak kena malam jam 2." Fatihah itu. Nah, tiup ja ke bantal tadi tuh, guringan lagi. Jam 2 kena napa kanang gugur, kena drum kepacah, debung ja. Jam 2, nah, jar bantal, "Bangun, bangun, bangun," ja. Nah, imbah bangun, sakalinya mamati HP warai, mamati SMS, guring pulang baasa. Nah, iyalah. Kadada nang jar mambalasi, ngek ja guring. Nah, padahal ngintu tuh kita seharusnya bangun tadi tuh. Nah, jadi itu. Ujar Nabi, ujar Tuhan, apa? Bila kita nih mau mengosongkan waktu beribadah, aku penuhi kekayaan di hati ikam dan aku tutupi kapakiran ikam. Bila kada mau, ya Tuhan, ilah hati ja, sibuk tarus kita. Nah, hati ja urang nang kada turun, kada bisa pengajian, kada bisa napa ngarannya menuntut ilmu, kada kawa sembahyang. Ada aja tuh kesibukannya tarus. Tapi bila kita bakalah, tertutup aja tuh. Ada aja nih kita nang menutupi. Ya banyak kita ke pasar itu tutup pasar ja. Ayu ha tutup pasar, kena ada ya pasar pulang. Isuk ada ya pulangnya. Malam ini jua ja. Nah, alhamdulillah. Lalu kita akhirnya kada sampat pengajian. Malam esoknya, minggu kena gen guru ai kena ja. Minggu kena ke pasar mana ka pulang sidin tuh. Kena aja, insya Allah kena aja bulan Maulidnya turun aja. Bulan Maulid soalnya ka Anjir sidin. Nah, ada aja kesibukan-kesibukan itu tuh. Kemudian masuk sudah. Nah, kemudian kaina insya Allah ketahui olehmu bahwasanya orang yang beramal itu terbahagi atas tiga bahagian. Insya Allah kita sambung di minggu akan datang. Nah, masih panjang lagi. Masalah ikhlas nang ini tuh lah. Ya, mudah-mudahan kita ini kawa diberi Tuhan ikhlas, ya lah. Walaupun pandirinya haja dulu, yang penting jar ulun tadi tuh gawi dulu, gawi. Nah, jangan mahadangi, hah, aku kada ikhlas, jangan. Gawi dulu. Kaina bisa haja datang haja. Sampai jar Tuhan, aku cinta lawan ikam. Bila sudah jar Tuhan, I love you, bahasa Banjarnya tuh lah. Nah, insya Allah, napa haja kita gawi nyaman tuh sudah. Nah, kemudian kita baca doa, doa selamat daripada sahabat kita nang menyumbang nasi, nasi kah wadai kada tahu jua isinya tuh. Nang menyumbang lawan makan lawan kita, kita doakan mudah-mudahan beliau dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat dunia wal akhirah, diberikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anak-anaknya dan anak kita barataan jadi anak yang saleh, salehah, dan seandainya mun sakit, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.